Hola, un saludo para todos. ¿Sabías que en Latinoamérica, en ciudades como Bogotá, Lima, Quito, Ciudad de México, existen millones de lavadoras? Y en los pueblos y regiones de cada país, la cantidad de lavadoras también es muy grande. ¿Sabías que las empresas de servicio técnico no dan abasto y no alcanzan a cubrir con la demanda del servicio? Soy Faiber Orjuela, propietario de la Academia de Enseñanzas Refrilar, dedicada a la capacitación de técnicos de línea blanca. También ofrecemos el servicio técnico de electrodomésticos como son lavadoras, neveras, secadoras y aires acondicionados. Tengo aproximadamente 14 años de experiencia y hoy te quiero decir que las lavadoras son electrodomésticos muy indispensables en nuestros hogares. Nos facilitan la vida, nos ahorran tiempo y dinero. Es por esta razón que el servicio técnico de lavadoras es una excelente oportunidad de negocio y trabajo. En este curso te vamos a enseñar a revisar, diagnosticar y reparar lavadoras convencionales y digitales. También te vamos a enseñar de una forma fácil el sistema eléctrico y el sistema mecánico de las marcas más comerciales. De esta forma podrás ofrecer el servicio en tu ciudad o comunidad, generando de esta forma ingresos parciales o dedicándote de tiempo completo a este oficio. Este curso está diseñado para personas con o sin conocimientos previos que quieran incursionar en este oficio. O si eres técnico electricista, técnico de aire acondicionado o técnico de refrigeración y quieras ampliar tu conocimiento y de esta forma aumentar tu portafolio de servicios. También podrás aumentar tu clientela. Esta es la oportunidad que estabas esperando y el conocimiento que necesitas. Ahora te voy a dar un ejemplo del por qué este oficio es rentable. En esta imagen tenemos una electrobomba que es la encargada de succionar el agua o de sacar el agua de la lavadora en el momento del centrifugado. Esa electrobomba tiene un precio aproximado de $15 y una empresa de servicio técnico puede cobrar $20 por la instalación. Ahora imagina que tú tienes ese conocimiento, vas y compras el repuesto y haces la instalación. ¿Sabes cuánto dinero te puedes ganar en un día, en una semana o en un mes? Si tienes los conocimientos necesarios y la actitud correcta hacia este oficio, puedes generar muy buenos ingresos. Desde que empezamos nuestros cursos online, hemos capacitado más de 800 alumnos, los cuales han estado muy satisfechos con los resultados. Por eso, ahora te invito a que te inscribas y puedas participar de este excelente conocimiento.